Tervist kõigile! Tuligi mul jälle ISU kaamera välja võtta ja teha üks väike video. Et nii nagu eelmises videos lubasin, et jõuan siis homme ilusti trenni. Teen selja, biitsepsi ja õla tagaosa trenni. Ja täna oli tegelikult ISU tulla oma kaamera uut vidinat katsetama. Ja noh, tulin koeraga ka jalutama. Tema on siis Paks või noh, Tessa, kuidas keegi tahab. Igal ühel ilusad üüd nimed. Sai just ostetud selline tore väike kipikene siia külge. Et noh, saan siis seda siin kasutada eest ja tagant ja külje pealt ja eesti keel on nii tore on ju. Ja tulingi koeraga jalutama siin ja vaatama, kuidas see kõik toimib mul. Ega ongi väike jalutuskäik meil tehtud, koer ei taha üldse koju minna. Suundungi siis vaikselt koju magama ja homme juba vaatame, mis seal trennis saab ja eks siis homme trennis näeme. Nii, aga alustan väikse soojendusega siit ja 10 minutit ja siis lähen edasi juba raskuste peale. Vaatame, mis seal head tuleb. Esimene harjutus siis on mul ingliskeeles rack pull ja eesti keeles ausutus ma ei oskagi päris seda õiget nime nüüd öelda, et märki siis puurist jõutõmme või midagi sellist, et päris nii madalalt nüüd see tõmme ei ole kui jõutõmbed, aga üldiselt väga hea selja harjutus ja miks ma siis seda kasutan on, et minu puhul aktiveerib see palju rohkem seljalihaseid üldse lailihast trapetsit. Peale selle kasutusele võtta olema hakkanud trapetsit valusaks saama seljapäeval ja noh, selg saab nagu rohkem kuuma minu meelest selle harjutusega. Ja teine põhjus siis on see, et enam jõutõmbeid see põlv ei lase mul hästi teha. Et see põlv siis, millest eelmises videos juttu oli. Ja siin ma siis läksin välja kuskil 190 kiloni ja päris hea oli. Nii, teine harjutus on mul siis ka selline hea baasharjutus, lõuatõmbed. Noh, lasen korralikult venitusse all ikka, teen väikse pausi alati ja lõua üritan ikkagi üle tõmmata sellest pulgast sisse. Ja no nagu näha, et ma tihti võtan nagu viimase välja, et ma ei loe, kui tuleb 10, siis tuleb 10, kui tuleb 15, tuleb 15. Rippun seal natuke ja tõmban viimast. Nii, ja kolmas harjutus siis oleks blokil tõmbed vastu kõhtu istudes, et noh, seda annab teha nüüd igati pidi, et osad lihtsalt tõmbavad sirgelt, osad lasevad ette hästi palju venitusse, mina olen nagu mõlemat kasutanud ja ma veel kasutan sellist trikki ka, et viimase 3-4 kordusega katsun nagu varastada, et siis võibolla see keha rohkem liigub nagu kaasa ja ma viputan seal võibolla mõne arustiga palju, aga point on selles, et ma saan veel see lisa 3-4 kordus juurde varastada, nagu, et see on selline hästi hea tehnika ja võtab veel sellest palju rohkem välja kui muidu võibolla. Blokkin tõmbed ülalt kitsahaardega. See on ka üks sellistest harjutustest, mis mul väga hästi selja tunnetust kaasa tõmbab ja selg läheb täis ilusti
ja üks minu lemmikutest kindlasti. Aastaid olen seda kasutanud ja siia maani vahepeal ikka panen sisse ja võtan välja olenud. Ega mul ei ole niimoodi, et iga kord on täpselt üks sama kava, et noh, kui mõnikord ikka mingi masin kinni on, ma ei hakka seal ootama mingi 5 minutit, kuna keegi lõpetab. Võtan ikka järgmise pingi, et noh, teine kord on seal võib-olla antri tõmbel üldse. Aga hetkel siis see harjutus, jah. Kuues harjutus siis mul seljapäeval on õlakehitused Smith treenasööril. Ja noh, see koos nende räkpullidega minul ikka korralikult lõhub trapets ära. Et ma natuke kummardan seal ette, et lasen trapetsid korralikult venitusse. Minu puhul jällegi töötab hästi, taate proovida. Järgmiseks siis võtan õla tagaosa asja hantlitega. Vahepeal teen blokil, seekord hantlitega. Noh, siin jälle tehnika võib tunduda selline väga halb, aga minu arust pole rohkem vaja nagu seda kätt kõrgemale tõsta, siis hakkab see seljal see keskmine osa ja kõik tööle ja aitab hoopis õla lihasel seda harjutust nagu teha. Et ma pigem jätan ta kuskil täpselt seal piiri peal seisma, kus see seljalihas tahab juba aktiveeruma ja aitama hakata. Et siin viimases klipis on nagu näha ka, et see selg mul ei tõmba väga palju kaasa. Jällegi soovitan proovida. Lõpuks biitsepsile. Seistes kangiga küünarvarte kõverdused. On need eesti keeles siuke tore nimi. Ja noh, see on jälle siuke mõnus baasharjutus. Siin ma jällegi võtan viimast välja, mingi huvitamise keha seal teeb, vibutab ei vibuta, et kui ma ikkagi viimast võtan välja, siis ja varastan seal viimaseid kordusi vahepeal, siis peaselt põleb ja peaselt valud on ja see, milline ma külje pealt nagu kellegil välja näen, et see mind üldse ei huvita, et point on ikkagi lihas ära koormata. Viimaseks harjutuseks see mul tihti jälle muutub, aga üks selline lemmik harjutus jälle on haamer hoiakuga köiega siis blokil küünarvarte kõverdus, et see on ka siuke mõnus harjutus, kus saab nagu viimase välja võtta pinge ilusti taga ja jällegi kui ei ole proovinud soovitada, et hoopis teine tunnetus kui hantlitega tehes seda sama harjutus. Mõlemad kindlasti on head harjutused ja mõlemad on oma koht treeningavas. Mina siis iga trenn nagu katsun teha ikkagi 10 minutit aeroobset soenduseks ja 30 minutit teen siis peale jõutrenni. Ja minu arust üks korralik trenn ikkagi ilma aeroobse treeningut ei ole. Mulle meeldib mõlemad teha ja ma ei tõsta nagu kumbagi esikohale. Mõlemad on head minu arust. Ja noh, siin on selline huvitav asi, et kui kunagi nüüd sai, hea kui üldse sai taimeri käima panna mõndadel velotrenasööridel ja jooksulintidel, et hea kui nägid, et mitu minutit on ju teed, siis tänapäeval, noh, ma ei tea, nagu näha siin võib, mina esimest korda mängisin Angry Birdsi jooksulindi peal, mitte telefonis ega arvutis. Ja noh, üks päev siin otsisin just kinopileteid ja et noh, tänapäeval siis sellised huvitavad võimalused. Aga noh, mis seal ikka, et selline oli siis minu seljatrenn. Tänud kõigile järjekordselt, kes vaatasid, kes minu eelmist videot vaatasid.
Kui huvitas see video, minge kindlasti vaadake ka eelmisi ja kui teile meeldis, mis te nägite, kindlasti katsuge like panna, võibolla isegi subscribe ja järgmiseks korraks on mul tegelikult nüüd jalatrenn ja katsun sellest video valmis teha ilusti. Ja mis seal ikka, aitäh kõigile järjekordselt ja järgmise korrani!